Despues ku pa hopi tempu a traha riba un inisiativa di lei pa eliminá sakonan di plèstik riba nos isla, awor esaki ta birando realidat. Mañan e inisiativa aki ta bayendo Parlamento pa mira si ta haña aprobashon i pa por keda implementá na yüli benidero. E lei aki lo yuda kuida nos medio ambiente i lo trese diferente desaroyo positivo kuné pa nos pais. En realidad mi ta entrega e ley aki, e ta un iniciativa di ley unda cu ta bay tin un cambio den e Algemene Politieverordening pa asina por eigenlijk aboli eigenlijk e dunamento di plastic, saco di plasticnan na tiendanan, ke men ta bay ta algemeen, ta na supermercadonan bo ta haya mas hopi, pero en realidad bo ta haya hopi otro lugar. E ta tocante e saconan di plastic cu ta manera un style di t-shirt asina aki. Anto ku tipikamente bo ta haya na supermerkado. Anto esei ta esun ku kon ku bo wak e ta hasiendo un daño hopi grandi na nos pais. Den un próksimo edishon di Notisia Awenochi nos lo konta bo mucho mas riba e tópiko aki ku sin duda algun lo trese un kambio den nos medio ambiente.